Unggeh, ndak unggeh. Dia kalau makannyo padi tu, no. Ndak mambuek den kalau nyo mah. Nampak pun kalau buruang mah, kalau makan padi tu. Ha, ado je anak gadih jaman kini ko manggoro padi lai. Eh, lai, apo salah anak gadih manggoro dia? Bilo baliak, Cah? Kapatang lai. Rencananyo ka pulang, Cah. Ha, 2 bulan gula lu nyo. Lah buba basuah ni mah. Ndak betah di kampuang ko, dah panas. Baru sahari Aca di kampuang ko lu nyo. Alah suntuak. Tu iyo ndak? Kalau di kota tu banyak tampek foto-foto, tampek nongkrong-nongkrong, keliling-keliling mall. Di siko apo? Di tapi sawah. Indak level, eh, jijai je. Emang iyo lomak iduik di kota tu, Cah. Tapi pasan den, pandai-pandai lah jago diri situ. Eh, Tek, jadi mak rimah, Tek? Lai. Dari ma, Mak? Dari ma, dari ma, cek kau jaleh pai manyolong piti tu kau, ha. Untuak a tu, Mak? Eh, untuak a, untuak a, cek kau jaleh untuak kuliah aku tu, ha. Semester ko lah tibo lo. Tek kiko lo deh. Jadi dah. Tunggu deh, Cah. Udah naik panah. Iyo, nah. Halo, Tek. Jadi ambiak barang tu, Tek? Eh, kalau masalah piti, transfer ajo lah. Eh, lupo pulo sanak.